was a kind and gentle-hearted person who was so selfless in a way so true to him, and so considerate and careful with the words he used. Every time younger me wasn't able, he would be there to listen and support me. I look back to the memories I've had with him, and I am reminded of the hours we would spend at the kitchen table talking, usually after dinner. I would ask him a question, and he would always thoroughly answer, and we would heavily discuss. One of our longest conversations lasted from 7 p.m. to midnight. Our last conversation of this sort was on his deathbed, lasting no more than a mere minute, where I told him about a story that made the news in which a kitten saved an 80-year-old man's life. I mention this because in many of our conversations, the topic of death came up. I, no older than 12, treated it with no care and no grace. At this point in my life, I hadn't experienced grief before, you see. Compared to him, a well-seasoned veteran when it came to topics like death and grief, I'm sure. I would always ask him how long he wanted to live, if he would be there for graduation, if he would be there to see my apartment in Germany, and if he would be as old as his mom was. Of course, at the time, he didn't have an answer to any of those questions, nor did he promise me anything. He simply expressed the desire to be able to, and by now, at the age of 16, I know the answers to these questions. He lived to be 72, and seeing as I am 60, no, I haven't graduated or moved out yet. And no, he never got to live to be as old as his mother. It's bittersweet looking back at these memories, but I can only look at them with rose-colored lenses because he never promised me anything. He only ever said, and this is rephrased, I don't know what the future holds, but I'd love to be as old as my mom was. The context changes depending on the question, but you get the gist. And in all honesty, that is all I need, knowing that he would want to see me graduate, knowing he would love to see the apartment I move into. I'm so grateful at how considerate my father truly was when it came to answering my dumb questions, like he knew what the outcome would be if he hadn't been careful enough. And sure, this could be unintentional, and I might be reading into it far too much, but nevertheless, it will be a thought that will guide me. My father was someone that you could always rely on. No matter the circumstances, he would always make time for you, and if you ever needed help with anything, he would always be there. He was so supportive, and I remember once he actually got slightly upset at me for not letting him support me. It baffles me to this day how much work this man could fit into the day and still find time to spend with his family and friends, and of course, time to sit back and watch the news with a cup of tea. But looking back, he was always one to enjoy work, as well as someone who knew how to plan his day and how to organize things. He once told me on a rather lazy afternoon when we complained about our daily lives that he always had to do something and that sitting still kills him. My father was someone you could trust with anything, and when I tell you that at some point he knew everything about me in my preteen years, I mean it completely. I would come home from school and ramble his ear off, or we would be at dinner and I'd tell him everything going on in my life. The great thing about my dad was that he was always willing to listen, as long as you let him give you advice or quip in. It was an unspoken rule almost. With him, I feared no judgment because I knew I would be embraced with acceptance, or every now and then a teasing sparkle in his eyes and smirk, but still accepting. He was someone so trustworthy and accepting, my one true confidant for a while until I finally found friends who understood me. I am so grateful and so thankful that I was able to have a dad as accepting, considerate, and as selfless as Peter. Truly, he was the best father I could have ever asked for. I'm Michael. I'm Sharon Wilson. สวัสดีค่ะกราบนมัสการพระพุทธเจ้าและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะข้าพเจ้านางชราลูฟอร์ดจังหวัดอุทุมพรคำกล่าวไว้อาลัยขอบคุณไมเคิลให้สำหรับคุณปีเตอร์คูซอสกี้ค่ะ Sorry, I have to take a long breath before start. Peter was one of my best friends in Chiang Mai.
we were very close. So I would like to say Auf Wiedersehen, Peter, from all our friends here. Because when you left this place, I said silence stopped the time around us. Into an untouchable, empty space, full of pain for the one who was remaining here. ผมอยากกล่าวคำไว้อาลัยหรือคำอำลาเป็นคำสุดท้ายให้กับเพื่อนที่ดีที่สุดของเราปีเตอร์ที่รักยิ่งเมื่อคุณได้จากไปความเงียบที่แสนเศร้าที่ได้หยุดเวลารอบๆตัวเราและนำพาพวกเราไปสู่ความว่างเปล่าที่แสนเจ็บปวด But immediately after that, we realized that we were looking, or we were seeing a movie, a slow rewinding film of the beautiful and unforgettable time we shared together. And this movie was full of colors and a lot of memories together. Our hearts are with these moments in time which makes us more stronger and proud of the time we spent together. แต่หลังจากนั้นในทันใดเราก็สามารถมองเห็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งค่อยๆย้อนเวลาและภาพที่แสนสวยงามที่เราเคยอยู่ร่วมกันซึ่งเต็มไปด้วยสีสันและความทรงจำหัวใจของเราอบกอดซึ่งกันและกันในทุกขณะทุกช่วงเวลาที่ทำให้เราเข้มแข็งและเราภาคภูมิใจที่เราได้เคยอยู่ร่วมกัน And we're still here remembering your words that echo into our minds and hearts. And now we see this empty space of sadness leaving our hearts and mind as we feel more of your legacy. เรายังจำได้ถึงคำพูดต่างๆของคุณซึ่งมันยังคงต้องอยู่ในหัวของเราในใจของเราและในขณะนี้ความว่างเปล่าของความเศร้าหมองกำลังจากจิตใจของเราไปแต่เรายังรู้สึกได้ถึงสิ่งที่คุณได้ทิ้งไว้ให้กับเราอย่างมีคุณค่า We would like to say thank you, Peter, for everything you taught us, and we will keep in our minds and hearts all those teachings. I know your power, your presence is still here with us. เราอยากจะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ช่วยสอนเราและเราจะจดจำไว้ในใจเราเสมอคงตระหนักรับรู้ได้ถึงพลังและการมีอยู่คงอยู่ของคุณยังคงอยู่กับเรา There is many things that I would like to say, but when I was going to his house for asking for some help, he was always, ready to give his help. And many times saw him like a lighthouse in the dark night, because whatever was difficult for me, it was easy for him. And even sometimes we disagree on things, we always discuss, but we always come together like old friends. เมื่อไรที่คุณต้องการความช่วยเหลือจากคุณปีเตอร์เปรียบเสมือนแสงสว่างของประภาคารท่ามกลางความมืดมิดสำหรับผมในปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมกลับกลายเป็นปัญหาที่เล็กน้อยสำหรับคุณปีเตอร์ที่จะช่วยแก้ไขคุณทุ่มเทความสามารถทั้งทางกายและจิตใจของคุณเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาอันยากเย็นแสนเย็นนั้นอันใหญ่หลวงของคุณได้เราเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมาก And he dedicated himself, his soul, and his talent, so the challenges that for me, they were insurmountable, they were difficult. But for him, these were just little things. He has been a true example of firmness, like many Germans. But we always find a way, I'm Italian, so, not easy to discuss with Germans sometimes. We always find a way to go through it together. Like sometimes old friends that they disagree, but after they discuss, they still come together. And I remember he strongly believed in the uniqueness of European unions. And even though, as I said, I'm Italian and sometimes I disagree with him, I always support and stand on his side, even when we had strong discussions.
with our best friends like Steve. คุณปีเตอร์คือบุคคลที่เป็นแบบอย่างในเรื่องของความหนักแน่นมั่นคงแน่วแน่เช่นชาวเยอรมันหลายท่านและเรามักมีวิธีหาทางออกร่วมกันได้เสมอถึงแม้ว่าเราจะมีข้อคิดเห็นไม่ตรงกันเหมือนกับเพื่อนๆซึ่งมีการโต้แย้งและไม่เห็นด้วยแต่หลังจากนั้นเราก็จะลงเอยด้วยดีผมจำได้ถึงเรื่องราวถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าเรื่องการรวมตัวกันของกลุ่มยุโรปประเทศในสหภาพยุโรปและแม้ว่าผมจะเป็นคนอิตาเลียนเพียงคนเดียวแต่ผมก็สนับสนุนความคิดของคุณเสมอของคุณปีเตอร์เสมอและในขณะนั้นเรานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสหภาพยุโรปซึ่งมีคุณซีฟซึ่งมาจากกลุ่ม Brexit นั่งร่วมอยู่ด้วย And even the night before, I visited him at the hospital and I was here with Steve. And remember we discussed about Angela Merkel because he loved the politics a lot, like most of us, we love to talk about politics. And I was talking to him about Angela Merkel, I think everyone knows her, who was just replaced by a new guy of the CDU party in Germany. And then I said to him, oh, that's a good thing because Angela Merkel is going to retire. And then he pointed me, he could not talk. And it's me and Steve there, and he took no, and put the hands like this, and no. He was trying to say no, and then was the last speeches I had with him, basically, and he said no, she's not going to retire because she is going to have a higher position into the European Union. And then I said, okay, maybe you're right, I'm wrong. แม้แต่ในวันสุดท้ายที่ผมไปเยี่ยมคุณปีเตอร์ที่โรงพยาบาลผมยังคงคุยกับคุณปีเตอร์ในเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับเรื่องนายกแองเจล่าแมร์เคิลซึ่งถูกเปลี่ยนแทนที่โดยคนหนุ่มรุ่นใหม่ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค CDU ซึ่งในขณะนั้นผมได้กล่าวกับคุณปีเตอร์ไว้ว่าคุณแองเจล่าแมร์เคิลอาจจะต้องปลดเกษียณหรือเกษียณตัวเองแล้วแต่คุณปีเตอร์กับเสียงผมพอเองและชี้หน้ามาที่ผมและพูดด้วยไม่สามารถพูดได้แต่ถ้าหากคุณปีเตอร์แสดงให้ว่าเขาไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งและแสดงออกว่าคุณแองเจล่าแมร์เคิลนายกรัฐมนตรีของเยอรมันอาจจะได้ตำแหน่งที่สูงกว่าคุณไมเคิลก็เลยกล่าวว่าเขาคาดหวังว่าเขาคงจะคิดผิดในเรื่องนี้ And for sure, all of us are not going to forget all the lines in the hymn we have together. And now we can say, because it's not here with us, that he always liked the extra dessert. You might not know because he always say, don't tell A, don't show, don't tell her. And he really loved the dessert. Even he come before the dinner or before the lunch. We had dessert first, and then had lunch and dinner. And he just point as usual, he said, don't tell her, please don't tell her. And all these memories are going to stay with us forever. And we are sure in any place now Peter is, he will look at us and look at the girl of A and Sonia. ผมจะไม่ลืมเนื้อหาที่แสนอร่อยทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็นที่เพราะในเนื้อหาเหล่านั้นบางมื้อผมได้เสิร์ฟอาหารหวานที่คุณปีเตอร์ชอบเป็นพิเศษโดยที่ภรรยาของคุณปีเตอร์ไม่อยากรู้เลยว่าเขาได้ทานของหวานไว้ก่อนโดยเฉพาะเจลาโต้แอฟริกาโต้และพานาคอตต้าที่คุณปีเตอร์เคยแอบกินโดยไม่ให้เห็นรู้ความทรงจำเหล่านี้จะอยู่กับพวกเราและเราคิดว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในขณะนี้เวลานี้คุณจะเข้ามองพวกเรายอมให้และสัญญาคนที่คุณรักที่สุด And we can say how Peter was attached to the life and all of us, and strongly thought
until the last moment, I saw him the night before he died. He wanted to go home, and he wanted me and Steve there. We want to really fight to overcome these health problems. And you know, I came back to Chiang Mai a long time ago, and I didn't see him for many months. But the first night I saw him, he asked me very strongly. Like, he wanted to say, Michael, too bad, but you never been the heart. เราจะได้มีถึงการยึดมั่นในการมีชีวิตของคุณและที่เสมอว่าคุณจะก้าวผ่านปัญหาทางสุขภาพของคุณได้ผมไม่เคยช่วงเป็นช่วงเวลาที่เจอคุณปีเตอร์ในช่วงสั้นๆหลังจากที่เราได้เจอกันหลายเดือนคุณปีเตอร์บอกกับผมและกล่าวไว้ว่าอยากนอนไปเลยไว้ลูกที่โรงพยาบาลเมื่อรู้จักมือผมรู้สึกได้ถึงพลังที่คุณอยากส่งต่อมาให้หรือกล่าวออกมาว่าคุณยังอยากจะอยู่กับพวกเราทุกคน And during those nights, there was totally insomnia, Kevin, and he held my hand very strongly. He never did before, and he really wanted to stay with us forever. And also, right after he passed away, I thought about it, and you know, I think that he wanted to be assured over all of us about the future. And even he was not talking, the gestures and his looks were for all of us like the confirmation that the darkness of the night is not final, because the next morning the light is coming in. แต่ผมตระหนักได้ว่าในการที่คุณปีเตอร์จับมือผมในบ้านผมเพราะคุณปีเตอร์ต้องการย้ำเตือนย้ำบอกพวกเราถึงอนาคตที่จะมาถึงโดยท่าทางและสีหน้าและแววตาของคุณปีเตอร์บอกว่าความมืดมนของค่ำคืนนั้นยังไม่สิ้นสุดลงสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวแสงก็จะส่องสว่างขึ้นมาใหม่ความมืดจะไม่มืดตลอดไป And unfortunately, the last night I saw him, I realized, because unfortunately I passed this situation already with my mom, and I saw he was leaving his mother earth, and I only understood that it was only a question of short time. But he still has his dignity. He wanted to live with dignity that we always distinguished him. ค่ำคืนสุดท้ายที่ผมได้เห็นว่าคุณกำลังจะลาจากโลกนี้ไปผมเข้าใจเลยว่ามันคือคำถามในช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่คุณจะถูกพากไปจากเราคุณเตรียมพร้อมที่จะปล่อยเปลี่ยนไปด้วยศักดิ์ศรีและนี่คือความพิเศษในตัวคุณปีเตอร์ So Peter, your legacy will be with us all the time, and space, no time will separate you from us. We will remember his gestures and his looks in our memories until silences turn into smile, and every day we will remember his strength and love. And I want to wish you, Peter, wherever you are now, be happy in your place, and God bless you. Sonia. And all of us, as from Steve, Kevin, Peter, and all the Farang friends. คุณปีเตอร์คุณค่าในตัวคุณเปลี่ยนมาถึงมรดกพลังค่าจากคุณจะคงอยู่กับเราจากพวกเราไม่จากไปไหนเราจะเห็นและจะระลึกถึงสีหน้าแววตาท่าทางของคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราและจะทำให้เรานึกได้เมื่อในทุกๆวันเมื่อเรานึกถึงคุณเราจะจดจำความเข้มแข็งและความรักของคุณ
เตอร์ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในเวลานี้ เรารู้ว่าคุณจะอยู่ในที่ที่ดีในที่ทำให้คุณมีความสุขขอพระผู้เป็นเจ้าคุ้มครองคุณเอและซอนยาซึ่งเป็นครอบครัวของคุณปีเตอร์ด้วยความรักและความเคารพจากเราไมเคิลเควินซีและเพื่อนๆชาวต่างชาติของทุกคน And